No, listen here. La energía, rebote. Llevan los mismos putos rebotes ellos que nosotros, aquí. Os he hablado de energía, ¿dónde está la energía? 1 contra 1. Claro, el no meter no me preocupa, pero hay que defender, hostia. We are a joke in defense. Zero rebounds on this quarter. No entenc, sí, trec a la cabra boja aquella i surts tu a fotre el mateix? Pero, chicos, rebote, fast break, un pase, un puto pase y un tiro. It's make bucket, come back to get 2-3 shots. We don't make bucket, we keep matchupping man on man. It's difficult to do. Bueno, ya está, les han metido con el arbitraje. Ahora nos vamos a descentrar o vamos a seguir jugando. Porque yo creo que si has metido 2 triples desde aquí y tiras contra 3 aquí, es un mal tiro. ¿Vale? Si lo metes, obviamente no te voy a decir nada. Pero tiras contra 3 aquí, sin ninguna ventaja. Y tú en lugar de pelearte con el árbitro y decirle segundos, hazle una falta, tío. Lo echas para atrás y así no te mete un palmeo por encima de la cabeza. Te quedas con el balón aquí arriba y ya está. Si la bajas te va a agarrar y no le pitan la falta. Tenemos pantalón, tenemos pecho, tenemos cortes zona, tenemos camiseta. Vamos a jugar un 1-1. No podemos regalar estos valores empezando un sistema, joder. First one that I told you in the locker room that we need to stay positive and don't get mad. But 2 mistakes in a row provoke these questions. 2 mistakes in a row provoke this question. We cannot play with fear. Then stay positive, stay together and helping each other. But don't looking down, don't begin to complain yourself. Las caras. If you think that needs a trash time, tell me and we're gonna... Y si no hay nada antes, to arrive till that point, and like, bam.